Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama nguluvuyo, surname nguNciki, chomzam zinbiza uVovo. Ezinye zithi Vimesh, Vilava, VO squared. Ngabantu banifostanayo ke yabo from Enobathane Site and Service. Namhlanje siphethe a special guest, a good friend of mine. And today we're about to celebrate life yakhe, a life well lived. Siphethe uMr. Qola apha. Abamenzi bambiza ngomse. Welcome to Uphikelela Grootman yam. Dabule, because dabulisa nokubaba ukeli. Oh man. Yes, yeah. You know, as bawusazichaza ukuthi many people know you. Kemnake is none of the above. I've learned to relate to you as Utirango. I'm the only one onendlela nje yakhe special akubiza ngayo. Always has been Tirango ever since we met. Oh, wow, yes. Yeah. You know the other thing, ndicinga nje muthetha ngoku. Wawungu MC kwi wedding yam. Ndakutshatisa kaloku. I made this happen. Yeah, nanu MC, yes. Ndiyavuya man. Many years ago, yeah. Yes, ndiyavuya man intoba ngabana ube lapha. Yes, yeah. We need to celebrate abantu banjengawe. Okay. And today we'll do exactly just that. All right. So for abantu abaqala ukubona for the first time, uBramse is a retired teacher. And uzamjonga ngokuqonda man retired njani ngathi nje Vovo una 45 lo muntu lapha. Yeah. You know, I want us to share ngejourney yobomi bakho. You know, yeah. Because there is so much oyenzileyo. Yes. You know? Yes. But ndifuna uyiqala into yoba ngabana retired teacher inangaphi umuntu ngokuyena ububuso umuntu enjena ibukeka so young. Yes. Uzalwe ngophi umnyaka and then lithini igama elipheleleyo lakho. All right, okay. Before ndingene apha man, since we have touched on indaba ye-retirement, man inento zayo into ye-retirement, yes? Because ndine-tendency ngoku yokuthanda ukuwa. Hayibo. Ndizihambela nje ndiwe. Just kwezi mvula bezikhona ndathi ngenye imini savala igate uDJ my wife bendomvalela igate no xa ndibuya ndanxiba iCrocs ke ndanyathela nje edakeni ndawa andikwazi uphakama kanti ukhona umelano ondibonileyo bendigqibele ndimile ubona ngabo engasandiboni then wazoniphakamisa ngoku ndisiza pha kuwe ke ngoku ndiqonda uba heyi mani ngandiposte le ndlu yabona ndapha 217 ndihamba ngeenyawo ndayibona ntsini xa ndibuya qhubeka nje endaweni hayi zawa phaya ifowuni nezitiko and ngoku kuthi uphakafuna ubhekabheka yengubani ondibonileyo or kanjani Imoto ziyadlula imoto yabona so ndaphela ke la mlunkazi ke yabazi maso and I was conscious ukuthi angasika reverse angene yabona ke ingabe sabe khona lo conversation leyo interview mos lena ingabe sabe khona lo conversation. Yeah, going back to ukuthi ndingubani. Okay, my full name is Mvuselelo Qola. Wow. Ekhaya bandi bendibiza Mselelo. Okay. Yeah, ekhaya where I'm born, ndibizwa Mselelo. And then estradweni, just outside, they cut the name. It's Mvuselelo, Mselelo, and then they cut it to Mse. That's how I got to be known as Mse. Haike ekama, haike ewisile, haike ekhawen, ndibizwa njalo. Kokuthiwa phofu Ramse. And then Ramse, and then later on at Mse. Olwando and other people that I got to know through you for Christ and others bayibambe ngelo xesha ke ngoku and then ndangumse okokoko iyanceda mana nalapha kwezinto zawudibana belungu uyabona wasukuthatha sikhonza nabelungu ufuna ukucakisa igama lakho Mvuselelo athi mbuyelelo Mvuselelo hayi komba andibasokolisi bakho Mse. Oh, the MSE. That's it. And you know, like, I have all over wherever I'm known as Mse. Right. So, ndizalelwe eQamlana.
eNew Brighton. Grootman aseblawa. Eblawa, yes, yeah, ndizalwe eNew Brighton eGqamlana. So ndakhula ke ndade went through lower primary Kama, went through iWisile ngoko, okuthiwa iWisile, ipha eNew Brighton opposite kwaTata. Yes. Yayibona mos and then ndaya eCowan, and then ndaya eVista, and then ndaphangela, and then yeah. Mamela, ngophi lo mnyaka uzalwe ngawo? Zalwe ngo-1964 ngoJuly 2022. Yeah. Yeah. 64. 64, yeah. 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 Hey, John, sishiyana nge-2 years. Yeah. Mamela ke ngoku ndikuvile ke usitsho uba waya ngapha but ndiyafuna ubuyela phaa esigini. Okay. Abazali bakho ngubani nabani? Your parents. Okay, my parents, although I lost my parents at a very, very early age. For instance, my mother, I was 6 years old when I lost her. 71. Okay. 71. That's 7 years, eh? No, it's ngayi 6 kuwe. Yeah, 6, But yeah. So I lost my mother at that age. She was at the age of 35 years old. Ekaya by 4. My elder sister, the one maybe later on as awuthetha ngaye, was in Australia, and then bekhona my late brother, Bramnce, and then bekhona uPhumundi, the other one, wombone naye pha, senze a vote of thanks. And then I'm the last born at home. Oh. So mamam nguvuyiswa, utatam nguAlbert. Okay. Nguvuyiswa usuka eGini, eMsengeni. Okay. And then my father is coming from Queenstown. Oh. Yeah, so yeah, so that's who I am. And yeah. Utata bephi? Utata wasweleka ngo-1978. Okay. Yeah. Hey, I missed bamke that. abazali Semncinci. Was I think I was 14 years old when my father left me when he passed away. Yeah, 14 years old. So yeah, so the rest, dikhuliswa brother wam lumkhulu nolumncinci, because my brother had to leave school, so that he ceased with that. Myself and my immediate elder brother siyaqhubekeka. So ke yena ke waqhubekeka wayenza ke umbane, and he was good. Wayengumuntu lolu hlobo lomuntu ba hey aziphela iradio zasekhaya kwakho iradio wayebona iradio ayithatha iqhaqhe nyana kodwa kodwa wrong. Andimazi ukhangela ntoni athi amkhangela abantu bathethayo or kanjani. So but my brother was able to identify by him nomuntu une technical skills, more inclined kweli cala le technical nto. So wamthatha wamsakhe kwenye ezwelitsha khona technical school yayikhona pha wafunda umbane ke and nyani ke isuka phi ke lento, because my father was an electrician. He was illiterate, but he worked with electrical companies. Okay. And then what happened, he acquired the skill. He was the best at it. You know, bayamazi abantu base balapha eGqeberha. He was affectionately known as Utata Uqoma. That takes us back ukuthi how we acquired the surname yakwaGqola. Because Utatam grew up without a father, but with a mother, a domestic worker. After realized ukuthi hey unzima lomthwalo, wathatha the 2 elder sons. He had 3 sons. My father, the eldest, and the other one who was a middleborn, took them to his brothers at Tilden. Ulapho ke ngoku that's komalume bakhe ko-brother bakamakhulu. And then he grew up there, sebenzise the surname kaGqola, acquired even the clan name engumqoma. And wawuluswa as umqoma, wenziwa everything as umqoma, wayophangela as umqoma wakwaGqola, waye eGauteng, ubrother wakhe wamlandela, wasuka eGauteng waya eMonti, ubrother wakhe wamlandela, wasuka ke ngoku waqashwa ile company yombane, wasuka waya apha eBhayi. And then kulapho he came to settle here. And he had exceptional skills when it comes to ulungiswa kombane.
So that's how we got to be familiar. I mean, I can connect, I can dismantle and all that. But ubrother wam lona ke, because he had umdla omninzi kweli cala lombane. So umkhulu wam wamthatha wamsa kwezi sikolo saseZwelitsha, and then he excelled. He came back and he worked for Lennon for more than close to 35 to 40 years. Esebenza Lennon, and he was involved in big projects, but he was the person. Bengakwazi umluza because kufuneke stand by. Yeah, so that's basically who am I. Yeah. Andakufa. Mamela ke ngoku mna ke mnake dikwazi or ndiqhela kukho umama Australia Yes. So iGrootman zakho khange ndizibambe kakhulu. Kanti mose wawufota emngcwabeni kaGrootman yami ulibele. Ndiyakhumbula kaloku lo mngcwabo. Yeah, that was my second born yasekhaya. Okay. Yeah. Kulona wanceda omnye lo kanye ngulo wathi xa kucaba asinabazali, then was sacrificed wayeka isikolo. Wayeka ko grade 11. Standard 9 at the time. Wayeka wayophangela eFort. Wasuke eFort wayophangela kwa Continental. Wasuke Continental wayophangela eLivingston as a male nurse. And then after xa sendiphumile mna wabuyela esikolweni. Same school bendikuseKhaweni. I'm telling you, ufike emdala pha elingana nechepo efunda nazo otishara abemteacher abantu abayefunda nabo way back. But I admired the courage that he was able to do that. Yaqonda wabuyela pha wafunda wagqiba standard 10. Yeah. Kanti amagama kabhuti mana opheleleyo. Ubhuti Mncedisi Wilson Qola. Oh, wow. He was also affectionately known as uBramnceba. Wena ukhumseke uthi Mnceko. Yeah. So umamela esi story siyanithatha man kakhulu lento ayenzileyo. I don't know basisenazo siblings ezinjalo. Ndigqibela abantu bakudala abantu bangabantu ayeka isikolo for usacrifice for the family. Yes. Like ndigqibela abantu bakudala nyani. Ude waba nefamily yakhe afterwards. Waba nefamily yakhe afterwards, you know, after start to say sister wam. Hey. Because and then he decided to now, at least as if mission accomplished, you know, as if mission accomplished. And then he decided to marry. So she married, he married actually. They got married and he had children. How many? 3, 4. Oh my. Because he had children before. Okay. Two sons. And then the others were within the fold, umtshato, yeah. Yeah. Ajonga ngoku into esivayo thina ngoku Bramnceba. Umuntu yeke yokukhulisa abantu no sacrifice. Eyoba umuntu akhe indlu elalini kokwabo avusa ikhaya elalini. Then zenzeka izinto eJoburg ubhethe xa egoduka kuthiwa kanayo nebhedi pha. Abantu bangenile bathi akusekhaya apha. Wena to have umuntu onjalo oyeka isikolo to take care of the family. He did that. And then aphinda abuye. No. Hayi into enkulu. And then umama lo Australia ke ngokena nguye uMafungwashe. Okay. Uyena nguMafungwashe wasekhaya. She's the eldest. All right. Yeah, ngoyena yena ke naye who played a big role ebomini bami because she took me through immediately that esweleka ngo1978. She coincidentally wayeseqeshwa ke ngoku as a nurse trainer. Nobuyamazi umama wakho yazi. Xa usithi mama wakho during that time yes mhlawumbe unomtrace umbuzo ba ngoThamsi Gqola nto then yabo mhlawumbe ngazana umama wayethe bhithi nguStuda ayethe bhithi nguStuda pa la lezi dudu ayakhohlwa akashaka behoyezo Dubai yeah so nguye ke owathi took over that role and you know wayenza isisisa and to the point that wayengafuni notshata wayengafuni notshata ufuna uhoya wayengafuni uhoya thina yabona made sure ba uMbhumonde uyagqiba nam because ndiyakhumbula ba imona khona mona lathamba masiqaqhuba xa ubuye esuthini hey man ngifuna uphangela mina ngifuna into zezikolo nento yabo hey kwakunzima because
because wayebona into ayibonayo yena. Sure. Yabo ngami, yabona. So hey namsokolisa kancinci pha kodwa ke ultimately kwakhona omnye ubhuti who was my mentor mhlambi ngenzeka ndithethe nangaye okuthiwa nguKenny Tyombo. Oh, okay. He was very close to us. He was a leader, he was a mentor, he was everything to us. We have him in common, no Lwando, no Tando Melanie, we have him in common. There are many others, Pasha, no one, but Kemnaka was more closer to this one, to Ken. Sapil. Wasweleka. Oh, yeah, Wasweleka. So what happened is that wayephaya yabo eGqamlana. So ndimsokolisa sister wami pha uthi mandibuyele esikoleni uphangela kantoni okuntoni ndihamba ndifuna uphangela indoda mna ntontoni ndifuna uze kubona izinto zami yabo provide yabo. But what's the point? Because siyenza everything here yabo because bona bathi xa bephangela eNew Bright buyayikhumbula kwakho lanto kuthiwa oduladula kodwa xa ungena eNew Bright kitchen kwakho into yakhiwe umasipala kuthiwa uduladula. Badiliza ezanto ezabaqoqo zamadonga bayithini bathi yonke into bayiplasterisha bayithini and they bought a whole new furniture. Babuza ngoba uzakwenza ntoni? Why ucaba ufuna uzibonakalisa yabo? Yabo athi umkhulu wami emani wena nami nazijomi zakho Lwando noba yabo by yourself imoto thini siyenzile groundwork thina apha uyabo. So apho ndiyakhona ndiya kulento ka sister wami ke so where was it? Phatha kakhe mina ke mina Phatha kakhe ya. Ngifuna siye intoba umsokolisile. Yeah bendisaya apho ya. Umsokolisile because wena ngikhumbula mina kuthiwa wena nasesikolweni watshona uA. Watshona uB, watshona u1. Anakabuyele kule, masibuyele kule. Hey, I need to do some corrections. Abantu bokhula nawe bathi wena umtshonile uA. La chap wandile halami iyo le. Iyo le yakaba imele lento. So usisi ukhona to assist up akho. So asinike ba kunjani le primary. Yeah, primary. Mamela into ka andile halami. And mazi and wesba wayiqala ngokwathi hey uyibhudile was some exposure yeah but uAndlela is a very good friend of mine. Okay. Sikhula kanye pha esedubula mina ndiseGqamlana yabona and uAndile ngumuntu onenhliziyo sure enhle yabo so andiyazi le yakathanda ba ugqwetha istory sami uyayithanda into yokuqwetha istory sami. I remember Andile uhlala eDubula ukhole poni yaseDubula yabo angizobiza igama lakhe because is late yabo. Okay. Yayithanda usokole siyabhulisha mani. Okay. Xa ligqitha phana iliba kwana nje ayingomntu ucaba sisipatani ndo. Athi Andile yeke nalalizi lakhe yeke le poni wena inkosi le poni ndidenza ibetha mina le poni because naxesha lo unomntu onenhliziyo yena yo kwenzeka that lisaqethe eDubula in provoke andikhwele kuyo jonga caba ngumuntu almost streetwise than mina azibaqandise dustin hayi imthuqwasi eyazi mos streets aselokishini nemashiya emthuqwasi. Atlanta lento kuxelela iyekele poni wena yandana kakhulu. So singena ekama sifunda kunye ke pha yabo. The right story is let's correct was yathanda uraise le topic akazi chance ozoyicorrect apha. I'm protected the chance was detela not. So singena kunye ke ekama and then goes up and then what happened is that lana ngithatha umgezela kanje hayi wena wawubhizi ubhala amaqoqololo wena umalo ubhala indalo ubhalo namshiya khona amshiya kwa A yeah ayikho into bana na fence to A yawa A namshiya ngaqhubekeka umshiya kwa B then daya kwa 1 ke ngoku. And then what happened kwa 1 is that hey waqala enye drama ke kwaqaleka enye idrama ke ngoku that yaphela the Dookster
sonqena isikolo man kwakusokolisa kwakusisinthetha la kwakusokolisa usisi ukube sithi umsokolisile umsokolisile hey ndizimele ndithini. There was this particular moment engakwazi uyishiya that instead of going to school I pretended to be going to have gone to school, but ndazimela ngapha enye brother kukwishedi mos iCabin iCabin so ndikwazi ndajikela ngapha and ukhumkhulo wami ke lo ndithetha ngaye my immediate lento mkhuluwa. So waqonda uba makhange ndibone ngigqithe efestreni and all that. There must be somewhere around. Anchekisha. Yeah, I checkisha abantu all over, yeah. But what happened is that ndiske ndikhohlele mna, yabo. Yabo. Hey ngiqonda ndibhatyazile apha mandizenze ihobe apha. Sasifika amahobe ekhaya. Hey ndibhatyazile apha, jonga. Uzandibamba and amazi uyazibamba tsolo ngiyathatha ndisesikolweni and all that. Ndakona kama ndikhomobe gurugugu and lawe immediately yobe kaye kaye but he insisted wanifumana wanthatha ndathathwa nasuka nawubethwa esikolweni koko mem sitshela may her soul rest in peace. Hey hayi ke kokubethwa ke kudala kakhulu ukuthatha ama-boys akutsale ngapha nabethu. And I think that was a turning point for me. I realized I cannot continue to soul swam and also waste my time. Oh wow! So from saying Verse B, every standard. I need the corrections. So umuntu wasekama from ekama uye Wisile. Yeah. Okay. And that high school ilama Cowan high school, yeah. All right. So you decided into ba man that's better kwa teaching. Yeah. But you know what? Into engicinga ngabana andifuna uyiphosa. Klempilo uphila kuyo udibana phi noYesu because when your life is around indoba ukhuliswa under nawe uphathi kwento yabazalwane. Yes. Udibana phi ngokunayo ndiqonda 1977. No way. 1977 in a youth service at Assemblies of God. Sasakhonzela kwenye icawa ke pha kwa Roni eZanzibar. Okay. The old Catholic church then, but it was bought over by Kwampilis. So in a youth service, wakushubela ufuso dambuza. Was kwakhona youth service most and girls and all that. Yeah, so that's where I met Christ. Unangaphi kana 77 13. 13 yeah, because 78 was 14 years. Yeah. So I met Christ then. But kuba ke indlela inde. Okay. Indlela yabona before umuntu atsho ke nephamse uzawumosha umuntu nethathi ukukhamba ndiyayazi ngizawumosha elaxesha neli ndithindela inde kwamoshwa ke ngoku hayi masive deviated abantu abancinci xa bengena ngezizathu zabo bayazi bakuyakwazeka bakwenzeka izinto but umuntu aphinda abuye. Yes umosha uthini ngobramse ngoku I became wayward man. I just because in the teenage years, yabona most of that teenage years, yabona I debated, I move indlela ezingekho right, yeka nokhonza seninyanzelwa ngusister wami ngoku yabo because wena umuntu wayibamba ibhedu nokokoko. She kept the light ekhaya, yabona. So that was 77 ndisinsiwe, 78 ndiya down 10, 79 ndiya rhoqa. 8 hayi ndikhuqambela ke ngoku yafika emhlabeni ngo8 ke mna ke uyafika so ukhuqa ke ngoku yeah. So you know there's an example in the Bible apho uYesu uphilisa imfama ne he laid hands on it ne wayithangazela and then he began to see trees, okay, and then he laid hands for the second time.
he saw clearly. I think that relates to my kind of experience. Because it was like a first touch, ndabona bona, yabo, and then second touch, ndabona kakuhle, and the conviction was clear, the way forward was clear, because I just knew. Because uThixo xa ufika kunike a sense of purpose, ne-soberness, man, a special kind. Abanye banayo naturally, abanye banayo through strong willpower and all that. But when the gospel comes to you, inayo la tendency yokunika a sense of direction and a purpose. Yeah. So 80 ke undadibana ke ngone Youth for Christ. Okay. I was invited by a friend of mine, and then saya kwi camp eSamk. Kulapho ke ngoku I rededicated my life to Christ, because I need to mention this. Sure. A guy who is my brother-in-law, uMongezi Qope. Okay. One of those guys as shumela we assembly and all that powerful. He had married celebrity, but yeah, he's a Lebanese talent. Oh, he's a Lebanese talent. And then I met this guy at camp, apparently we for Christ, and invite you. Hey, yafika kule Clark as a captain's most pie. Now yeah, sure. So nifike kule chap yathetha pha ithetha book of Revelation. Ndiyazi mos iBhayibhile. Ila ndaqonda Thixo iyazi ibook of Revelation. Ile ithetha ngamarhamncwa ezanto zoyikikayo ntontoni qala hey uzandoyikisa lo muntu. Hayi man phuma apha. Kona uzandoyikisa lo man namsiya esathetha. Kanti phuma gibane ngechepe ekhalati. Hey, he was testifying about goodness of God, greatness of God and all that. And the Holy Spirit convicted me immediately without even saying anything to him. Then ndabuyela back for Christ, go prepared patch, and this is what happened at campaign. Then the garden season, go invite her up, but this is what happened. And then I made a decision and I never looked back. Oh, wow. I never looked back, yeah. So basically, when since 1980. Yeah. Since Bulile makufike emhlabeni. Cacile, yeah. Mamela into yakho no from after school ba decide ke ngoku into yobangabana I'm going to follow lena le line, ithi qiphi and uyaphi earlier conversation yethu I made mention of lo muntu okuthiwa nguButkeni Tyombo. All right. Yeah. So it was my sister who insisted that andikwazi uba ndiyophangela because they've provided everything for me. They've prepared the ground for me. So but ke ndimsokolisa bona ndingafuni ubuyela esikolweni ubuyela esikolweni yeah. So this guy was special kakhulu yabona ndimrespect yabo. He had a way with young people. A lot of young people in PE of my age and even my age and younger, even older actually. But this is the kind of person why I'm a guy. Yabona ba echoma in that generation your sister bam. People choma in generation wacho. Bechomana. He would befriend us. He would be where we are. We used to have the stairway for Christ. He would be there uButkeni. So then this time sister mathetha naye epha yabo. One man becalling, watch. I don't know a particular magic wand word. Our seven side. Damn, that idea, that everything yam. They call text in the body service. That a personal test is an interest. They pass. They bend again all of shop. And then class in the parking because when he strong with maths and science. Okay. Although I must mention, science been so less. Okay. Because although bendiyithanda imaths but benisokolisa kodwa ndiyafuna manje uphesusa ezinto ze-engineer negqirha nentonto but into yena ndiyithanda as a choice ne yayi-health inspector ne-radiography because ndinafita kuso eyandijuda ke iscience andayithola yiyo yandibhudisayo ya so ndafika ke eVista ndoyikiswa nge-maths ne-English kuthiwa yowazi inzima ezonto ezo no yabo. Then ndathatha ke i-teaching. Apho abantu bayagrogrisa apha ugrogrisela inini. Ndibe ndizaba ndistrong kwi-maths ke. But apha elayinini
Tiktok abantu phume ngapha. Phume ngapho yeah so ndaphela ndithatha ke majorisha kwi-English and business economics. Okay. That's how I got to be where apho ndithatha khona le ndlela ye-teaching. Oh. Yeah, so I specialize in Ngene ngophi umnyaka pha Vista? Lingene ngo-19 Was it? yeah 1990. Oh. 1990 yeah I think so yeah. Ndaba delayed ngonyaka. Okhona ngizamentionela mama yes. Wenze ntoni mama bantu because yamanzoyiki. There was a white woman phana elandikeni evista kwamabhulo kamanisi ayene agenda zawo. Yeah, but teaching science was a half year course. Okay. Ayonto ocaba inozukubambe u4 years yabo. So lo mama Mrs. Grayling ne wayesaziwa. Abayam they got frustrated baphela beyeka teaching. Yo. Baphele amhambo teacher with purpose sisitshixo. The teaching science is like a method, part of it's half a course, part of method. So basokolisa abantu kusoyikiswa ngaye. People had two choices. They had to go to another one or this one. I happened to be with this one. Teaching science it's like a method, yeah, professional certificate kind of. Sure. So that woman ever. I remember any chap finance presenter. Yeah, white disturber. It present like making presentations. Yeah. What? Shut up, Mrs. Grayling! You are disturbing my lesson. Yo, labombi ibhulukazi lalo lasheka yabona. So ndaphela ke nami ndaqala imininye ndahanda yakuyo. What like undistopper in the ubulkeni would be there a day before and ncedisa chat comment when the presenter practice for the next day yabo. Yeah. So this particular day yabo avele athethe man something diyeke nami ke zange ndibe na la drama. Zange udishaka khona. La drama ndaphuma ndaye kuye ndathi xa ugqibela ngicela ukubona ndaphuma. Ndawuhlala pha elangeni ke mosiphaya Vista Klintsha. Uhlala pha elangeni ukubona imoto. Yazi picture shanyamba maxa ngiqebile ndinemoto yami ndize10 ndiyabona ifuture yakho lo ufuna uyivala le future yeah uyayibona into evala ndiyayibona ifuture yes ngikheli pha and I was like emotional emotional yabo who is she why is she doing this thing yabo and then immediately ixesha kwalibetha ndiyazi iphelela period yakhe or lecture ndaya kuye ke anamqala eqaleni that yakhumbula it test is simple man ezo 10 marks unika 2 marks on hey amazi wayicinezela manzanza ethetha hanza ethetha I am not a racist and don't usisokolisile lo kakhulu akathandwa ndim later on sathi bana nomntanase kwenye into education in drama ndathi usanikhumbula ndamkhumbuza kodwa yamse balapho ndiyakhona yandinceda la encounter then I went back to him andamqala eqaleni yakhumbula ndathi ke kuye ke yabona apho ndiyakhona nzaya kwi-SRC babeyoyika ke-SRC yabelungu ne-lecturer that apho ndiyakhona ngoku isolution yakho saya kwi-SRC you continue doing this to me and ndiyazi uba undivalela kangakanani because ndiyibambe le nto yazi ndandisiya ndiphethe iplastic yele nto ndigqibile msezinye course plastic and then introduced i-computer science yabo ayipasa yonke laa nto leya but ndibanjwe le half course yalo mntu yabo so jonga after that encounter chebelele chini zonke ndayigqiba ngeli xesha required time. So that's how I got to pursue the line of teaching. It was through the influence of my sister, of Sister Tamsi. Then she is Mrs. Nwabe now. Okay. And then nomkhulu wam, the late brother. Umkhulu wam lo immediate, almost yakhuliswa mastina. Only 2 years apart. But later on I waba ne-contribution hoy phana pha xa sendigqibezela. Ifamily yakho
yakuncedisa kakhulu. Incede kakhulu, yeah. Yes. Siyayivuyela mani lo nto leyo. Yeah. Mamela emveni bupasile phayana ufumene umsebenzi waxesha ngani? Abantu baye basokola abanye abantu. We mamela ke nechomi yam le uhalam ne. Uhalam was got saved through me. Okay. Yeah, I led him to Christ. Sure. Yeah. So besivana kakhulu. So ke sihleli phayana eRomini yakhe. Sazincola nje kufika icall from uNomhle Lalo. Yabo athi manilungisa into zami. Yabona ndizise kwazakhela. Yabona masiphela ke sikwazi bekho too much involved yesato nentonto caba yonke la eza influences yabo. Nyani okay. Thatha za form bese sikwazi ready ke bese senzele nondondo Mr Ndondo iforms yabona ntonto siphume kunye ixesha le-1 Vista. Thatha ipackage yami yonke into ndiyenze ilungele for kwazakhele then ndiye Kwazakhele high school. Yeah, ndiqethe kwahalam ke athi masisithandazele sithathe we prayed for that package then ndiyokhwela pha ngapha eGuide Hall ulanda ngoku ile clinic yayilithafa elia kweli taxi pha ndiye Vista ndiye eyona Vista kwazakhele ndisubmit and then kuthiwe mandize ku-interview thathwe uMr Khungwayo uthathwe noMrs Sopa and another one interview wara ndabe ndiyangena ngolo hlobo. Oh wow. Ndaba ndingena ngolo hlobo. Kwazakhele zange ndihlale ixesha lide yazi. Yeah. into enhlekisayo ke into yakho napha esikoleni la moto yakho yokuqala. Green. The popular green mamba. Yo. Ake. Kuthiwa awuna license yokuqhuba imoto ekhoze endleleni udibana nabapolisa uthini wasebenzisa. Yeah, so the imoto yokuqala le ndafunda kuyo ukuqhuba. You know, usibali wami umyeni kaSistamsi wathi hey man sibali kwakufuna kamandisa ngapha nangapha wathi ke ime endisa kuloo ndawo nisekuyo saqedha i-traffic department eDasi. Yeah, ndayenza wafaka pha ibooking ndayo i-ballot test ndayipasa yabona. So wathi ke uma ndisifunele imoto ndazifuna yani imoto andina-license ndine-learners qha na-license. So ndafumana le moto lena and ke mos andikazazi eza technicalities ezo amaphepha emoto nentontoni yabona. So I ended up ndiqhuba le moto yo jonga ndase ndiyazi abegazini itraffic yapha ingakhona ndibone okanye ndisenze kule direction khona ndikhona yabo. So this particular occasion umntana yeah sasibuya emtshatweni kaSimbo Javu eTranskei. Okay. And then kasingubela inciba yabo. So amiswe yena mna ndiqethe hey ndibanjwe zezinye pha ndimiswe na yabona. Then kulapho ke this incident ba emhlekazi wami ndacela xolo kuqaba tolo ba andina license nemoto lezi ndiqhuba ayina license yona qala. Yeah. Mamela ke Bramse kukho umama ekhaya ngoku. Yeah. Sidibana phi nomama ekhaya nini kubethwa baphi? Yes, uDJ yeah. Sekukho ifamily nje ngoku. Yeah, uDJ we were friends. Oh, friends. Kale uzichomi. Ichomi literally. Ngicela ukubuza le nto leni. Bayathanda babethele lento. I was 25 years old then. Mamela yimi. Abantu bayayithanda le nto ithethayo. Abantu bayayithanda abantu bathi no sasichomene nje. Bramse nge first day zange udecide ba ngumuntu wami lo. Ha uzaqala bechoma yakhe. Bramse no. Ngifuna ubuye umva. Mamela izawuvela wena izawuvela. Like Bramse umuntu ongubutata uyakwazi ubona umuntu aqonde yimpintshi yami le. Then later kube khona ukuthi hayi manje ngayinkosikazi. Ngayinkosikazi man Bramse. No, let me tell you. I'm a chance. Let me tell you, I first laid eyes on her. Okay. Ehamba nalecho mama. Ebomba inde uhandile halam. Ngibona nikhwela itaxi mina. Sure. Wayene style nje sakhe usedlupha yabo. Okay. Uba unobe itaxi ukunewe yayinqebela ngayo ubuchomboyish ntontoni. Okay. Ene card
yabona. So I noticed, but who's this girl ahamba nayo? Can't pay as a seconds. Kwenzeka ntona ubuthoma from the La late eyes. Late eyes. I got to notice her, but when I chose this one, kang but kokuthiwa thina singabagcini khona nto uya umgcini kaSirayeli. So siyabagcina. Aphele bephuncuka lapha kuthi ke kule bidlela yabo from a fellowship sibakhaphe sibagoduse and all that. So when the chomi ezininzi uandile, you'll see him with this girl, you see her and all that. Yeah. Hala mina shame choma nabazalwana bangosisi. Nathi besithomana nabantu bangosisi. Okay. So every yena. guys ezaziyadvance kuthi zazisibiza basi ngabagcini bakasika. Nibagcinele. Siyabagcina. Bamoshakale ke phandle. Kakuze naso ngizakuphitha chance but mna dinayo into ethi umntata la late eyes lowa iqala into ebuchomi ngiyasenkonzweni kuthi kathini and then ke wayesakho indawo yifocus engena kuyo okuthiwa ikhona iholo man phaya YMCA opposite Denqeqe. Okay. Yeah, kwakuyiwa phaya ke a lot of us asiyaphaya no Ncitsi Mvinjelwa, no Mawonga, and no Mdanase, and everybody else. Yeah, sasiya pha. So ndaphinda ndambona pha. Okay, but ke wayithanda uthinza kosisi yabo. Okay. Enayo no sister wakhe, a younger sister okuthiwa sasibiza Obi, but formal name yakhe nguZanele Bavo. Now Mrs. Bavo. So she was more open and friendlier than Yena. Okay. Yeah, so we met there and all that. Yeah. And then kwakhona lento ngoba uandile mos libazile engumgcini wayehamba bahambela ayena kokwabo ethana nomama wakhe yabo. So nami ke nimkhaphe yabo. And then gradually bekhona into engathi hey man, I'm noticing this woman yabo. And naye ke ekhulekile kakhulu but umuntu ethinza umuntu ongamazi uDJ xa iqala umbone first impression yakhe ungumuntu ongathi thinzile. Yeah. Nganqheli. Yabo. Yeah. So yeah, well, but there's this one particular incident, yabo, that ndikhwele taxi again, ndimbone emi ngase-Salvation Army, yabo, and ndingathi noko akukho right, yabo, ndayimisa itaxi, ndahlika, ndaya kuye, yabo, buza what's going on? Kulabo nanto sakhona hey man thingathi ndiyathanda pay attention ngoku apha. Ngisibone dala wena uzibone late wena. Ndiyathanda pay attention about sisters yabo. So ndaya kuye ndancokola naye wathi usolekele kumakhulu wakhe babembiza uMakaBhombom yabo. Oh really nyanda mthuthuzela ke lapha ndakhwela taxi ke. Samba kunye I think wayesiyemagaki abazali bathini uyambamba athi nca and then alapha thina abazalwane ihag bakho space I'm saying ithini asayikhumbuli asayikhumbuli kodwa thina abazalwane sithuzela ke hug yeah abagcini bakamsela abagcini singabagcini yeah. And yani ke sham there were no ill intentions yes sasiyenza kakhe no halamlando would take them sibakhaphe apha nasezwide babe ko crime ngoko sizibuyele sisincokolela and all that yeah. Then that's how I got to know her but later on yabo ndaphela ke ngoku baninzi ngoso sister chomana nabanye osisi chomana nayo sister but sithanda xa sidibana thina sixabana kini yayenye into engathi qoba sadibana so singaxabani nangantoni na qho saxabana qho ubukeni amane reconcile kubukeni umuntu omantu ubukeni wayephila le age kodwa wayena 16 nto hayibo wayephila le age we 30s thina ngoko 20s kodwa wayephila nathi ehlala nathi yabo athi hey man na ikhona nje yabo. And then this one, yeah. Yes. So there's this one particular, shall I say, afternoon. Ndiyagqitha eSangocha ke. And then ukukhona unyumzana othiwa Mr. Class, uDr. Class ngoko, yabo. Land chomi yam sadibana and sa click asibekwa. Ndihamba nje iNew Bright. Sigqithe kuye ke uDJ. Ehleno sister bakhe khona Storm somthi pha eSangocha yabo. And then bulise ke ndile sengena ndithi hey Class kalungisele lento man
asidibani no my sister andiyazi so kukhona nje i-conflict ungquzulwane yabo manye. athathe isandla sami class athathe isandla sakhe yabona namhlanje umuntu ohype Nedrama. namhlanje anisophili nohlukane no and that was it. Yo. The rest is history. Umdika ku DJ ba ngathi slow for me. Mhlawumbe number yebomba is slow yeah Okokoko niqhuba ke oko saqhuba ke saphela sithatha ngo-1999 nge-9th kaJanuary 1999. Ever since we are turning 28 now next year. Yo. Mite leminyaka, you know. No. I had to bandidlule because okokoko ndanazi, you know. I enjoy ukuba ndibe ichomini. Yes. There's so much nje, ininzi nje, into so engosi ngoba ube ngilotata. Abantwana onyana bakho. Nyana bam, yeah, we have a child that is a son actually that is in Joburg, Mkhuseli Quphe. We have these other two sons, Luthando no Lithemba. Yeah, sihlala nabo, but Luthando just got a job and then he moved out. Oh, congrats. Yeah, flat in, yeah. Oh, wow. Sheke ne last born ke ngoku. Animkhumbuli lumkile? Usikhumbula qele yaqala akapheli ba. Manje uzothatha Zuzu ujika pha yabo na izolo bethoza khona. So yeah, siyamkhumbula man. Wesimama ke uyathanda unithiza nje ba moshana ndambona for 1 or 2 days yabo. Seyifuna umcheckise what about zakhe ntontontonto. Pramse ndiyafuna ungena kwinto yasesikolweni. KwaZakhele High where you've spent iminyaka emininzi. Yeah. How was it teaching for wena? Any lessons oqumba hey phayana this stands out for wena? Yeah. Over the years. Abantu ke bangakwaziyo unjena okokoko. Yes, you are so easy ngumuntu olula kumnandi uchomana nawe uhleko kokoko. Yes. Ne students because I've been around wena kukho students. So you know so ndiyakwazi. Can you just share nje into ba how was it teaching journey yakho? Teaching journey. Izinto ozikhumbulayo ngayo. And wabakwaZakhele High mos okokoko. Zange kutshintshe. Oko ndiba. Wow. Ndafumana umhlala phansi. Yeah. But I must mention into yokubana there was a time, as much as I've gone through the training ebutishara, there was a time because I had a strong passion as well to pursue line yobufundisi. Wow. Yeah, so these two were like pulling me apart. But the strongest game we became lead teaching. Then what happened is that ingenile kwa teaching as and qhubekeka and gain experience over the years. Ndabe njalo. And I've had shall I say philosophy yokubana ndingateach the traditional way. For enough months into bana ku difficult kubantwana bela xesha ngoko yabo uba uzawuza nge-approach formal yabona. I could whenever I attempted to break through with them, I was met with a wall. So shall I say God revealed to me that mansibenze nye approach. So ndafumana i-approach the angle extramural approach. I was more into drama. I was more into debate. Yes. I was more into student Christian organization. Okay. Because I believed in a holistic approach emntaneni. Because there's a classroom, it stifles them. Abakwazi ukuba creative enough. But from my experience, especially with the debate side of it, you see, so I focused on that one. That after school, I would take even about timid class in. Over the years, the experience, I had gathered in the ndikwazi scout for talent. Ndimbona umuntu ba nanku umuntu mandimelandelele. Yabona, so I would do that. After school, we'll do that thing. Siyenze. Yabona, I think from the very first goal,
siyenza lanto ndababona mos ba ababantu mos xa besuka from kule extramural especially debate naleya mos ne free express mos nale drama nendondon then the spiritual part ke is to give them a strong spiritual foundation. What happened is that I noticed that when they move from into the debate besiya ngapha ikhona i-change kwi-mindset, even no interaction, no maximum participation, and an approach yabo is more organized and logical xa bese-engage. And ndifumana uba nakwezinye class banjalo bonke abantwana be-debate yabona. So ndaqonda uba there is a breakthrough here. Let me ngiqinise kuyo yabona nezinye. So my success and my passion developed ukubana ndibe more kweli cala le-development. Sure. Kweli cala le-development. Kangangokubana from the day, you know, most I met just my first time to meet you when you were referred to me. Ngulwando. You remember, eh? Yes, yeah, to come and do into the debate. Also, wawufika wena ngeli xesha danse ndityhafiswe na-leadership yesikolo qona sayifunda loo nto. But you ignited that thing again kum yabo. So what happened is that over the years up until 2022, because there was a farewell that we organized, myself no Mr. Mtanas, a metric farewell. Ngaba bantwana ndibathathe from grade 8. Ndisebenza nabo, and jonga bebeqhwitha naseklasini la group of children. Bakhona naba before, like Anele Siswana, who are working in Johannesburg today. We psychologist, we sent in practice yakona pa. You can Google him, we will find him. That is the guy, Ayati, Diva, Ulwan, same. Kukona othetanga metro. Oh man. Mamela, look for a metro. Ukhona othetanga metro. Nyandi chekisa metro. Nyandi fike segqibezela ke yabo. All he was saying, he was just giving, shall I say, tribute, where respect is due. Yeah, and appreciate, but because like Namtata, or withdrawn, that and all that develop confidence, that develop ukwazi as a result in a class will change. And one particular incident I live apple by winner into as goal as a town. By winner, and he was excelling. And yet he was not the main guy. Ngoko was why junior. We abantu bametiphe ndandibasena se radio ba excella radio nawan. There's another guy who supposed to Stirman. I mentioned them not because of any because ngabantu abebe kwazakhele. Sure. As a matter of fact, ngabantu abebe ku debate am as a matter of fact. And I mentioned it just bakuteni. Ended up pursuing journalism. Roads waphela esiya SABC2 esebenza khona. Jong, that is why we are here namhlanje. Yes. Into yoba ngabana ininzi into enzileyo ebomini bethu. Yes. Nam nabanye nezitudents zakho. So kufuneka senze ngokuphila singalindeli imemorial yakho azizokwenza lolo leyo. Ngoku ulapha siyenze ngokulonto leyo. Mamela, ndiyayazi ke mna ke uyenjoyile into yakhe teaching. Yeah. Khona nje into yayiva ke le leadership. Ikhona into yoba mhlambe kubekho umntana ubuqomba hey lo mntana unethemba ngakuye but athathe enye indlela. Uqomba yo phosiwe italent. Kwenzeka ntoni? Ikhona istory siwa mhlambe there's one obukeleyo ozaqomba Thixo lo naye unechance bangatshintsha. Jonga ikhona vovo. Kukho lo mntana. Mos mina kulantu babeseneliso. Sure. Befika nje besenimbona bananko. Samlandelelela yabo. There's this one particular girl. Kangoba uyangena ku-office phakathi zakhele ukhona umntana oyintombazana onikezela something to umbeki. Umbeki wayevisitile phaa kwazakhele emnikezela a token of appreciation ntonto. Wayeqhwitha lo mntana lowo. Yava? What happened? Naye manje ngcokola naye ndithi mntana uyilumkela man ilanto kuthiwa overconfidence.
ibona ibhodarisha on being aloof and all that yabo ulumkele manje stay humble otherwise you're gonna make it in life nebene potential omntana jiki ndiyathi lo mntana akasekho jiki lo mntana umid jiki uyi drop out unjani uba ne potential yabo. And over the years ke kokhona nabanye abantwana umntana obekhona phayana Phela istory sakhe saphela istory sakhe saphela ikona evidence ba ufuna istory sakhe ikona evidence bakazakhele hayi mhlawumbe leso ukumbona eshop azange ndimbone hayi nobaphindwa ba right man kodwa ke ngokwalapha phambi kwamehlo ami ke hayi ke ndiyakuva phambi kwamehlo ami yabona wa disappearisha yabo and many others yabona nomthunzi xuba abantu abaniqale nabo wayepresenta into it was called Speech and Debate Society. Okay. Speech and Debate Society. So wapresenta ipaper kwentwana eyizoba a future train. This kind of train lo mntana way narrator speech sakhe is an amphibian train, a train that could fit outside and sub water. Yeah. When speech ngalonto le landwana yayizoba le umbobi yayizoba so sawina abebhayi sawina locally sawina provincial saya eGauteng ke ngoku at national level we kokhopha abelungu okhona all kinds of races pa wa placer bobabili most be twinned wa placer number 2 at a national level from KwaZakhele High sasponsorishwa ngulantuka intoni ndawo yetrain man kayibiza itrain kodwa ke Transnet abo ebizwa Transnet ngoku sasponsorishwa ilonto so sakhwela itrain for free top Metro Rail mhlawumbe masikabe sitsho Metro Rail sasponsorishwa from Port Elizabeth to Joburg sponsorishwa mna nabantu ababini plus nehotel and free lunch, free London, free mobility, man. Yeah, so that was one of the first people. Someone and seven zanabo. I think unomthunzi use Cape Town, landwana ndiyazi yaphela lapha leya izoba ke yona ke yabona. Yeah, and many others. Jonga yazi bangabana mnake you know how excited I am when I hear ezizinto. It is because ndiyayazi kunzima njani uba ngumntana waselokishini. It is very hard. So omnye umuntu yena nqoma ngxasuka what's the big deal into ethini kunzima uphumelela pha. Ekasi akunzima kakhulu kunzima ukuphuma ekasi kwenzeke izinto kunzima west ngoku ne phume sekunzima west so anything ekuthiwa umntana nanku lapha ekasi wenza into ngobomi bakhe into enkulu leyo is big into enkulu leyo it needs to be celebrated andifuni noba nami ndithathe kancinci yonke ngigqiba ithethe it's because every day kugcwele there's over 1,000 kids kwaZakhele High you ask yourself kule 1,000 mhlambe ngabakho i10 ezawuphuma mhlambe inkulu 100 bayingaphuma that's how hard it is ukuba ngabana ube sekasi and then into zenzeka because everything is working against and so easy jongabona isoro sithethayo somntana xana right thixo abafana betaxi bafana bamaphela thatha umntana. Exactly. That's exactly what happened to this other one. Ngubani man lo mntana lo kodwa ke what happened le flash legama lakhe yabona what happened is that ephara lapha esikolweni lo mntana naye nam identify efika lo mntana could preach lo mntana could igcwele the iholo under the spell so kuthetha wayithetha kuthi cwaka umntana lo umdemani zavele igama ezibanthetha jonga what happened is that she was intelligent even naseclassini ndamthatha ndamfaka kwi-debate she excelled yava kule nto ithethayo kwakho le ntwana ecaba imbukele imgaqele because they tend to know xa bekhule ecaweni mosabona they tend not to be streetwise yabo umntu nje warawara nje sengenile egapini so waphazanyiswa iloo nto but she's late now. May her soul rest in peace. Yeah. So bamazu boy bakhe baya phaya no Stokes bezokwenza indincedisa kuloo nto leyo bambona nanku mosulantuka ulo mntana yabo. Man. Yes,
And kula group ka 2022 yabo khona umntwana okuthiwa nguSikwana yabona baninzi ke bajone because into enzekayo pha ndiphume pha ndi-establisheni okuthiwa yi-think tank hub. Think tank hub of KwaZakele because ithi laa nto after 5 years we're gonna meet again noba siqeshe indawo noba i-boardroom yabona si-checkish uba how far have you gone kwenzekala ntoni. Yeah we formalized that ikhona ne-group yakhona yase lo mntana besana-update ngoku ikhona into yakhe ayibhalileyo apha yobana that can I read it? No, it's fine. Can I read? Yeah, because so usana-update ukuba ngoku besibe overseas eNew York ntonto uthini nawo? So umuntu oretired liba neefowuni ezininzi. yeah naku lo mntana lona uSikwana yabona be-update yabona. Sure. Uthi good afternoon Mr. G. I hope that you are well. I wanted to ask you if you could application all that masiyekele each and I wanna apply for whatever. I'd appreciate since graduating she's graduating next year but ifuna the latest kodwa ke khona into bebethetha ngayo nto ke yabo but befuna help apha abantu imncedisa kuloo nto. I think eyona point kule nigqibo ithetha ne. Yes. Kubhlungu into yoba ubone i-potential and that umuntu achoose enye indlela. Ndiyavuya sithatha on loo nto leyo uba baninzi nathi sibabonayo but uyibone uba ngabana Thixo uzawubhuda lona elinyawo into izamsa kwelinye icala. Kwezo zi-positive ke zinjalo from KwaZakele. Yes. Yintoni enye oyenzayo ke now that uretireshile? Okay. And it was positive, yeah. Okay, into zi-3 ngoku endiphethe zona yile nto ye-think tank All right. of KwaZakele High School hub. Okay. Abantwana. Sure. Because i-purpose ne kum kukubana young people are the solution for the future problems zalapha eSouth Africa. All right. I got into KwaZakele with an attitude yobana ndingena as a nation builder. Okay. And you've been Londo pal. Ndingene ngalo attitude. So ndana le nto uba abantu bangene kweza spaces even spaces zethenda nentontoni inye imotivation kuba bazotya. Tell scoop. Yeah, but brown envelopes and all that. So into enzekayo eyami passion njengoba ndizindikwa development ne I'm building and grooming young people abazawungena with the intention to intercept that this mindset i-mindset ethile leya of not uziqalele sold out noba iza kubenefita financial kodwa mangena nge-right motives yabona. These are the young people esifuna uintercepta lento because sekurongo phezulu kodwa babe nokuqala kule generation yabo and go forward. We will have abantu abazawuyazi abaze i-patriotism bazawuyazi into ekuthiwa i-patriotism bazawuyazi uba I'm doing this just for the love of the game. I'm doing this for the love of the country. So this think tank hub ngabantwana abanjalo endifuna ubalandelela until babone ba-well placed kwezi ndawo zi-influential. You know what? Ndiyafuna nami uyibona i-follow up. Yes. Please invite us. I will invite you. Sifune nova nabantwana. Yes. 5 years late between. So 5 years later next year. Yeah, next year, yeah. Because from 2022, say 5 years. Yes. And that's brilliant. Maybe even alone ndingathathwa nangazinye indawo ziphinde ziyenze or ikhule. Ikhule, yes. Ndiyakwazi ke ukudala uthanda ilizwe. Ndiyabelieve into yoba after retirement ubhizi. Yes, njani manje ngilibale yes. Yabona yeah. Okay, manibale le think tank hub ne and when you training because into enzekayo I was involved with training ne as a sideline business. Sure. Yabo I registered a company sasibiza call it mse maybe that Kholokazi and mse. Okay. My wife igama lasemzini uKholokazi. So okay, DJ Kholokazi at mse Institute.
All right. Sayipusha to the point of registration and accreditation. Oh, wow. Because accreditation uqala 2008 kodwa sa fully accredited ngo 2012. Yo, thatha ixesha ne. Thatha ixesha kaloku uzenzela because data from scratch. Yabona. So what happened is that lanto bengenethatha off the record ukuthi lanto ufuna ukoyika ugqidika. Yeah. Formal employment. Uyika uphuma apha Because government. everybody wadibana nami esithi yo this is gold mine. Yeah. To have a company accredited is gold mine. And ke lasidibana ke ngokwa I was working with WNR Sita. And imhlophe ke. Yonke lezo meetings kumhlophe pa. Yabona so saqhubekeka but instead of ndiyeke uphangela ndaphela kunze okwakhona unyana wami lo seGauteng yeba he was hands on yabona we had up a Fordyce Road an office and a training space khona apho wayeba train abantu self taught damnika imaterial kulapho wathatha from material wakwazi ukwenza i-graphic design wakwazi ukwenza i-website design. That's raw material wakwazi uyi-convert and he was so good. So good. Even training sasitrainer computer bisaqala ungena amazinto ezecomputer trainer abantu iwoma yonke phansi yonke bakubo abane computer zase call at himself. Oh, wow. Institute. Kugcwele bona yeah. So sayiqhuba until he was headhunted by ulantuka the cluster of hotels yabo bambona ke mhlawumbe andazibayenza njani linked whatever yeah izazinto yeah but wabonwa waheadhuntwa from there waheadhuntwa ngu-VW from there waheadhuntwa enye company eseGauteng. That's how he got to be in Joburg. To be in Joburg ngoku yeah. So that is the training part. So Sekhona training part. no, I second that company. Okay. But I registered another company. All right. Msemasi training company. Msemasi training So company. accreditation yakwazi transfer. I transfer the fact that I did myself a disfavor uba ndingagqithiki ndibe hands on man. because one move yena wamkapha ngoyena mntu was holding fort for the company yabona but abendiqhubeka mandititshe mna kaloku abantwana basakhula sitshatelethi thina yabona just to see them through yabo. So what happened ke so yabe yaphela you have accredited for about 5 years and thereafter we renew njalo njalo. Yeah. So that is the company. I'm back, but I'm to qale from scratch. I want to buy something ready. Okay. I'm going to buy something ready to go in a company training. And then back in the transport and distribution. Lady Pete, transport and distribution. What do? I partner with in the house couriers. Okay. No, take a lot. Sure. Just partner, not work for them. Partner with my company so that the ban outsources izinto. That's where I'm at now. Nalena ke beyogqibela. Yeah, at my pace, yeah. But I'm hands-on kule transport and distribution. Okay. Kakhulu. And then kukho lento ke ubana landbana city mos there were two things that were pulling apart. Umzalwane, theology no teaching. So I'm pursuing theology. My majors are missions. Mamela kwi-theology kwenza ntoni mapha mse ayisuyi into yoba umntu uyayazi iBhayibhile. Yasukuba umntu uyayazi iBhayibhile. Ubuza ngevesi ba. You go deep. You go deep. Like for instance, I'm specializing on missions. Yabo and having practicals on missions. But in missions, like about the missionary bazayo, but in missions. We go out. Intention is to go out. Like for instance, witness Jehovah. Not necessarily. Approach missions yona is different because as opposed to umntu omezithathu nashumayele, as opposed to umntu owenza door to door, yona it's more stabilizing. Uyangena endlini uzintroduce. Yeah, no, you identify one household. One household. Ozabapha.
you render services ke mhlambe ezaba, because the approach is preaching a gospel with social implications. Meaning that you don't just izani kuqukani, but you provide for the physical needs zabantu. Okay. That is the approach. So ufika ujonga apha endlini ba Yes. kushota. One house a time. must be an entry point. Okay. Must be an entry point. Ungene pha, you stay there, and then they will invite. They will see into enizenzayo ne crutch nentontoni babone church services to the community, because you are actually a missionary, an approach that is holistic. Sure. That will attend to the. Okay, why Bramse kwindlu sungayi new bride. Ndifuna Siphethe i-red location noPandomgo. Sifuna entry point e-red location. Siphethe yona ngoku yona nto ke Okay, eqaba. mama Bramse. Benza ngena apha endlini ke ngoku. Niza nidwa nostuta. Nithini kustuta? Siyancokola noStuta. You get to know uStuta. You get to know uStuta simthi until naye. Okay. Yeah. No. Sim marinate. So clean ke kuba how long le course okanye lonto ubhizi nayo? My third year now. Hey kudala uqhuma Bramse? Third year ndiyaqhubezela kulo nyaka. Oh wow. So is this what government wants for ba kungafika abantu base Nigeria bafike bavula inkonzo batyisa abantu ingcane entoni? Kufuneka lento uba wala lonto government. I think ulanduka government is more favoring an approach elenjena where abantu are schooled, where abantu are trained, a qualification. It should be like that. Yeah, because it's one thing that you get ordained at a church, you know, because we are qualified, everything about you, we are fitter. Yeah, but to accompany it with a qualification, no, I threaten a government. So mna ndingaya enkonzweni baqobe uyathanda uthetha banenza umfundisi. But they can ordain you if you meet the requirements, if you fit in to the organizational structure sabo, cultural organizational structure sabo. Thini ndingumfundisi mos. Ungumfundisi but funeka bekhona into oyenzayo ke ngoku ekhapha, which is what I'm doing. Yeah. No. I know into yokuba mnandi kulo nkonzo. I know into baba kamandi. Yeah. Yes, uBramse ke kudala namazi ke. Yo. Bramse ke ungabe wena xa uthandaza ke Bramse ubethe ngapha. Yasibetheka lo. Yasibetheka. Xa ndifika phaya ngona hey mna mosike mna Bramse mna ndigqumthandazo kwam mna nge 30 seconds. Hey Bramse yena fire. Yeah, qhuba. So for umuntu onjengawe ne personality yakho and usongeze na ngesikolo, I know a lot of people kuthiwa mosapho ufune siwine is-souls. Yes. You will do that. Right lonto uba ngaman sifumana abantu yeah. Abantu bazoqala kaYesu. Injalo. Yona ndifuna uyitsho. Yes. Having umuntu onjengawe, I know into yoba a lot. Yazi ke enhlungu before ndiyovala. Is having umuntu othetha ngoYesu. But nje xa kuncokoleka nje ufumana siba lo muntu manje singumuntu nobubele. So kuwe no Budlwando no banibani abantu for the past 19 years enchomene nabo. Kulula for me to know ba kwabazalwana abanobubele. We are easy, yes. Abantu banenhliziyo enhle. So kuba mnandi ndoba noba singadibana nabanye ke abangorayit but bakhona ba man this is just an individual engorayit. Yes, But it doesn't mean ubuzalwana wonke umuntu phaa. So on that note ndiyavuya ukhona life in yami. Inkosi.
Ndiyavuya ukhona live. I'm glad to. I'm Ulula happy to, yeah. ukuchomana nawe. I'm number 1 fan yakho. Oh, manithandwa ndini. Podcast number 1 fan. Uthandwa I ndini. never knew uba nami ndazenbe lapha. Kaloku unokazi ungabi. Ngakwi-cameras. Akazabi. Camera rolling. They capture the moment. Nam ndikhona ndi-involved. It's an honor nakum. Ndicela into yoba ngabana. On that note, andifuna uyiphosa into yoba ngabana. Inkulu into oyenzileyo for the society. Ngosi. So apha awuzanga because just uchomene nawe. Yes. You are here because of izinto zenzileyo. Singangabi nandlela yokuarticulate what you've done kwaZakhele yonke la minyaka. Singangabi nandlela yoba ngabana sibaphathela abantu into yoba ngabana kwaZakhele high. Udlule ngapha kwento yoba utitshe just isingesi nento ethile. Beyond the call of duty. Uhambe kwelinye icala abantwana wabenzisa i-debate. Abantwana wabenza into ezithile, you know. Sometimes kho abanye abantu wena Bramse abagood apha elimini lokwenza. Bengenzanga izinto but bayibeke kakuhle. But umuntu oyenzileyo lento singabaphatheli ngokuthina sithi ngubani nobani. But mna ndiyayazi and I've known you for years into ba ubu more than a teacher. Yes. Xana ndithendayo kwaZakhele high phayana abantwana xa berelate nawe nomntana sepha. Exactly. Hey ngabathetha nechomi zabo. Ndikhona abantwana abo kukuthi kumlona. Hayi Mr. G. Hey ndikhona abantwana ngoba Mr. G ka beni addressa ya. So thank you for doing that. For inansika indawo yethu eBhayi nase South Africa. I mean yabona lento ithethayo bangabana abantwana bahamba wayena beJoburg. Yes. Le uyithethayo omnye bekhwaze ku Metro FM. That is the reason you are here. We are celebrating you ngoku. Asizulinda apha kwi podcast abantu banqenqe. Thank you. Before senze lona. We are deserve balapha. Yes. And siveka mani bawukhona. Abantu benibawela bafumane what I normally get xa ndihleli nawo. Xana ndithenda aba around wena ndonwabe ndihleke ngolhlobo like bendifuna nabayifumane and abanye bayibambe. If there are young teachers who are watching this badlule from just teaching loo nto yabona whether noba ingephi lo subject noba iphina. Yes. So thank you so much. I think abantu ke abakufumane man, we'll try and leave your numbers where if they want umuntu ozakwenza i-training nizawuthetha nabo. If abantu bazafuna u-MC kulo event baze basebenzise wena. MC emtshatweni wakho. Uyayiva loo nto leyo? Yes. That was 16 years ago. Uyayiqonda? No. Thank you so much man Bramse uba uzile apha. Ndive kamandi kakhulu. And we want to do a follow up. Kla think intoni. Yeah, think tank. Yeah, sure. No. I'd love to but ndizova 5 years later, what are they doing? Maybe that can also ithathu nangezinye indawo. Yes. That's powerful. Things are cool. That's one last word, ne? So, mfuna ukutsho pha out there kubabukeli that it doesn't matter where and how you were born. But it matters most how you are able to manage and try and navigate and do all things for your future. Oh wow. You are the architect of your future. Yes. I think those are the last words. Abantu, they like to blame, nandizalalwa kwislam area, zange kuphangelwe ekhaya, zayokuthini and all that. But what is important, doesn't matter where you are born. All right. It's important what you can do to change your future. Yeah. Thank you so much. So. At least nje for once kube kubhuti waseBhayi. Yeah, but ngathi kakubi ngaye. Ubhuti waseBhayi who has done well, okukhulisa abantwana bakhe, present ebantwaneni bakhe nakwifamily yakhe. Uhleli phayana. Thank you so much. Sabulela Bramse for representing us. On that note, sabulela abantu bawumbukele uphikelela podcast. Siyavuya ungakhange uskiphe i-ads. And don't forget to subscribe. Sabulela kakhulu. Thank you so much. And that is a wrap.